ये फास्ट हो रहा है ना, हो ना। ओह ओह माय गॉड, लपड़ा फ्रॉम ये हल्का मसाला वाला वेरी ये कुल कॉल स्कॉम कल। ओह माय गॉड, क्या है तेरता? लाख का कोआ, ओके। ओह Läppi maasina. Tästä ei ole. Tiedät, että flott. Aufra mä. Ei se fyni löytä. Näin, että on oksta töv. Tästä ei rektasko. Jät ups. Hätnä er että... Ja tästä ei rekt... Suona vit liepäärä isko. Au! Jövätlis alvet. Jär sandtölym. Og jär lappa... Ladia, oh, oh, Ladia, oh, ow, oh, oh, oh my God, Jesus Christ, oh, ég svo svari fyrir það, hvað, ups, hér hver villi mann hérna. Þetta dýr? Hvað er þetta? Er eitthvað dýr hana? Áfram með því bara. Hlustum á hljóðið. Þetta bambus. Þetta, þú veist, þetta alveg. Þetta ekki göngu hæft, sko. Ég þessu. Þú veist, að ég fyrir að lappa. Æ.